Noi sentiamo sempre l'assistente. No avicinarse, eh! Fermi! Sì, ma capito, un po' stupido, dai.